Wan acel acel-li weng ka apenyowu kombeddi, kodi a ki i caro mene, kodi a ki i cere mene, ngat ma wiyi po i kome, jo ma wiyi po i kome, oweko tini idoko dano, lapwony moni, kirikiri pa lapwony moni, kit ma en opwonyi kwede, oweko tin wan wadoko dano. Ci Acholi kany onongo komwa obedo gum ma wacce ko. I rwom me praimari pien i kare macon onongo kindergarten peke, cako ki i praimari acel. I rwom me praimari, i rwom me junior macon, i rwom me senior, wabedo ki lupwonye mucwiny matego ma wacce kur. Gin lutek Ma gin aye oweko i kare ca Acholi onongo tye ki kero ki woro Acholi pien gin gubedo lutel ma gunywalo jo maryek, jo ma gubedo lutela i Uganda ki i East Africa lung. Ingeyo i Acholi i kare macon bene pe dano ata cito me bedo lapwony ba. Lutini ma gin aye ryek loyo ducu ki i kilac moni Gin aye gidoko lupwonye. I leb moni kilwongo ni creme de French, creme de la creme. En moo ma tye i wi moo-ni, gin aye gilokke gidoko lupwonye. En aye bino weko lacen inongo ni jo mukene ma gutelo tela matek adada i lobowa, ma gutelo tela matek adada i lobowa, gin gubedo lupwonye. Kany ka ma watye iye-ni, Lapwony ocol mukwongo ma opwonyo kany, pol dano bene pe ngeyo ni en obedo lapwony. Lapwony okot mitte, en oweko dormitory tye ki nyinge. Lapwony ocol mukwongo ma en obino i kin muni me pwonyo cura obedo lapwony Alex Ojera ma lacen ocito odoko minista. Ngat ma obedo dano ma en aye ogoyo plan me dongo lobo me Uganda nicakke i loc ken, wod agako ma gilwongo Semei Nyanzi, lapwony Semei Nyanzi. Alija latim ma ocung pi weko ot keto cik pi mwaka adi obedo leader of opposition, lapwony Alija latim. Ci pol jowa matego, pol jowa matego ma gucito gutiyo tic mapatpat gucako macalo lupwonye pien lupwonye aye onongo obedo creme de la creme. Wuwinyo wai? Ci dong omyero en woro ni eno-ni wadwok cen i kom lupwonye. Ma yam pe iwinyo ni lapwony bino gang gweno wang muto. Dano weng gijwenyo i dye kal obed maleng, dano weng ruko bongo maber pien lapwony dano ma tye opoko me ryeko bebino i dye kal. Ludito dong gimaro opoko me ryeko, en bene dong weko gimaro bali, gimaro ludito kanica pien gibino ki ngec ki ryeko. Ci dong omyero tin wakwany dakika acel keken me miyo pwoc madit pi lupwonyewa i yalwak ducu, lupwonyewa i rwom ducu, primary, secondary wa university, lupwonyewa ma i caro pien i kare ca kwan tye kwan i caro pe i taun, ci lupwonye madongo maryek ma loyo ducu dong gitye i caro mapatpat weng. Amito wami pwoc. Ki yomcwiny madit ni komwa onongo obedo gum ma pe wacce. I kin jami ma wan obenyamo kwede lacen, jami ma omyero watim cut ka wamito roco kwan i lobowa en aye me neno kit me konyo lutino ma giryek, kit me konyo lupwonye, meno wabinyamo koni. Ci dong kombeddi ene-ni amito lapwony madit ma kilwongo lapwony Paulino Nyeko. Kor obin kany. En opwonyo Honourable Okello Okello. Opwonyo Professor Wil Professor Obwoya. Opwonyo dano mapol ma gitye kany. En bene obedo lapwony madit me cukul-li ene-ni, obedo lapwony madit me Kitgum High School. Ci dong i nge nino aryo en bidoko mwaka pyeraboro wiye adek. Ci lapwony Paulino kacel ki lapwony ma pe dong a tye wa were pe twero bedo kwedwa kany, lapwony Dorothy Kipwola Ongom, en odoko mwaka pyeraboro, en opwonyo i kin jo mukene, an ma onena ni i Gulu High School, en odoko mwaka pyeraboro kombeddi. Ci dong tin-ni. Lapwony Dorothy Kipwono Ngom kacel ki Lapwony Paulino gin gibicung pi lupwonye ducu ma gupwonyowa, lupwonye ducu ma gukelo deyo i Acholi. Ci amito kong ma peya Lapwony Paulino oloko, lupwonye ma gitye i kinwa otim ber, gucung malo, lupwonye weng ma gitye i kinwa i rwom mapat pat, lupwonye weng ma gitye i kinwa. Wadongo cingwa pigi, wadongo cingwa pigi. Acholi omediwu kero ki gum. Wun aye wungwi pa kaka, wun aye wungwi pa kaka. Wuboko me ryeko ki ngec wapwoyowu, wapwoyowu. Kombeddi dong, alwongo lapwony Paulino me motowa macek, ci wan weng wabicung malo me miyo pwoc bote ki miyo pwoc bot lupwonye weng, alwak weng ma gutyero acwele malo. Apwoyo lapwony Paulino. Latin ambassador oloro tun apwoyo dok me mira kare. Jo mubedo kany lawor onge nya loko, ento loka pe twero tum weng. Olera tunu eni angeyo wa con, pien ominne omaro atunu okwano kany, obedo bene head prefect, dok bene obedo head prefect ma genne oweko cukul odore maber. Pol kare i cukul kiyero head prefect ma nongo tamo ni lutino tiyo kwede me puci gin ango ma gimito ento kine mukene nongo pe tye lok ada. An apwoyo matek me miyo adok kany. An me acel amito pwoyo Lacwec mumina kare me kwan i Church Founded School. An latin me kany me Onyamo. Gang ma pe bor ki kany tye about 2 kilometers north of the school. An aa wa i kany ka acito ka kwan i St. Joseph's Primary School ki tyena. Ci kare ma dong ladit aneno ni olo tye, ci omiya gari ni angwec kwede. Angweco ki gari nino aryo keken gari obaleo ci okenyo ni pingo gari balle. An wa i kina giyubo ayuba ki cing wang oballe. Ka dong in idek pi gari ni ding bene bed pi gari ni. Amedde ki wot ki tyena naka amedde tyeko P6 adonyo i junior. So atye ki yomcwiny madit pi kare ma an anongo me kwan i Church Founded Schools. Pien kunnu anongo ngec mapol muweko kombeddi an atye calo an-ni. Akwano i St. Joseph Primary School, akwano i cukul moni dong kilwongo ni St. Kizito ci i Catechist Center kenyo dong oto woko. Cukul-li eno-ni in ikwano iye mwaka acel keken nyo mwaka aryo. Giyero jo maryek ki i St. Joe ento gicito gikwano kunu pien nongo Primary Teacher Training College nongo tye kenyo. Ci gimito lupwonye ma gitye kenyo-ni pe gubote pien nongo gicwalo lutino ma pe ryek. So wan watimo peny ki i St. Joe i P4. Kare mogo wakato wacito i St. Joe, St. Kizito, wabedo kunu mwaka aryo ka dong wadonyo i St. Joseph's Junior Secondary School. I nge eno, cukul onongo tye aryo keken, Gulai School ki St. Aloysius College Nyaper. Nyaper nongo myero obed kunu kany ento kare me mony gikobo woko i West Nile. Ki gen ni ka mony otum ci gibidwoko cen but dong gak kunu wa twak. Kit ma NTC onyamo manok kong kit bene Masindi nyo Kwena. So wacito wakwano kunu wakato piny first grade wan aboro. Ci i kare ca eni ka in itimo O level ma in ikato maber icito i Makerere University College itimo intermediate ma tye equivalent to A level. Ci O level schools odoko dwong. Obedo 1960 gicako A level schools aryo, St. Mary's College Kisubi ki King's College Buddu. Wan obedo dot me aryo me cito i A level i St. Mary's College Kisubi. En lacen ocito i Buddu 1964. So, kare ma dong watyeko eno, wacito i Makerere University College. Ki gum maber, acito anongo wod Acholi mo, the late Professor Cere. Gin obedo i lot me acel me cako Bachelor of Education, wan obedo i lot me aryo. Professor Cere okonyo kony ma pe larre. Dok bene labongo Professor Cere gin mukene kong nyo pe okwano ki kong. I kare ca eni Acholi Local Government ene waculowa. Acholi Local Government ocak ki i dog nam pa kwac ocito wa i border me Karamoja. An ka ajuko i yweyo, abedo bot education officer, the late Opio Ermir. Wawoto kede ka limo cukul wa i Orom wa i Madibe. Ci pi ber tic ma abedo ka tiyo i opic ma mega, ka ajuko i yweyo dong myero abed kun an dong adoko secretary. Walimo cukul ka adok cen nongo atye ki cente ma weko Makerere University College nongo atye ki ciling alip apar. Alip apar dong wilo bac. Pien en kwo maber ma kikobo me cito i High School i mwaka pyerabiro wiye angwen, nongo acwalo oda me bac me cukul en manyen i Nairobi, Leyland, ci kicwalo proforma me invoice me ciling alip apar. Ci cente-ni bene onongo tye i Nairobi pien akaunt ma mego nongo tye i Nairobi, tye i Eden, tye i London ma romo pounds alip adek. So wilo bajeno pe tek. Ento dye koko ci aa. Latin muweko an acito i Kitgum High School bene obedo the late YY Okot mubedo Chief Inspector of Schools. Lawor Chief Justice obedo ka tito story moni pi peny moni ma latin mo okato matek adada eni, lutino okato madwong ci giwaco ni gikwano peny. An onongo atye i Kitgum High School dok eni bene awinyo. Meno otimme ada. Pien i kare ca lutino dong kwano kwan ma pe larre. Lunyodo dong gitek i kom lok me kwan. An ka pe acito kwan nino mo acel keken, wangi nongo oto. Lunyodo nongo pi kwan tek igi, ento kom kare-ni lunyodo pe paro pi kwan. Now, Angeyo waco bene ni i kare ca eni, wan ocito Kampala nyo i Buganda ka kwan pien kany nongo A-level school peke. Bene pe iyiny ayinya ba, gitwero waraga nongi wa i caro. An anongo waraga ni admit i St. Mary's College Kisumu. Kong kit me yenyo yo me cito kunnu bene ma nongo bene pe wategi nongo pe yot. But ki gum maber wan wabedo pol ci wayenyo yowa naka watyeko A-level. Labongo eno nongo konye bene pe me cito kunnu. An amito waco ni lutino ma mega weng pe gucito ka kwan Kampala. An atye ki lutino ma mega biological ki lutino pa luelda mukene ma wongi oto coggi oto ma nongo pud gitino ma abedo ka gwokogi gin romo apar ki wiye. Neno, gin gukwano kany i St. Michael School, gukwano Layidi College, gukwano i Kitgum High School, gukwano i Sacred Heart, gukwano Bulusine. Kombeddi ka awaco lutino gukwano Bulusine gua ma gidwong ata kany. Mukene dong retire. So pe mitte ni latin myero kong dok ocit Kampala ka kwan. I kom lutino ma gukwano ka ene-ni pe gucito bene i Kampala-ni, local university keken. Watye ki lutino ma gitye ki masters angwen ma gipwonyo i university. Watye ki lutino adek ma gitye ka pursuing PhD. Watye ki lutino aryo ma bene gitye ka pwonyo i universities gitye ki PhD. So pe mitte ni myero kong icit wa Kampala ka wek dong ikwan. An amito wacci ni i kin peko ma tye ka weko pwonye bedo tek i Acholi kany i kom bedi-ni atika ni kom kare en ni Public Service Commission obedo dong okato mwaka mapol ata pe gitye ka timo recruitment. Nen calo kitimo interviews i mwaka mukato, kibedo ka timone Teachers Resource Center. Ento awinyo ni kit ma kibedo ka timo kwede interviews ne bene pe tye atir. Dong kimito imi cente milion adek. Man lok ma awaco ka maleng ba. So, lupwony ma ki recruiting gi i mwaka mukato-ni, awinyo tye kine kato alip acel ento watin peya ki deploying gin. Now, schools mapol kombeddi gipe ki lupwonye especially subject ma calo sciences lupwonye peke. Boards of Governors kacel ki PTA ene kombeddi gitye ka recruiting lupwonye gitiyo ki cente pa lunyodo me recruiting lupwonye pe tic pa pa lunyodo me recruiting lupwonye eni tic pa gamente. So an amito ni ndiko ladit Alphonse Owiny Dodo in icok ki te kika me loc atika ne Ministry me Education pien watye ki latin wa acel kunu nya pa Okello Okello tye kunu inen kit yo mo me cwalo lupwonye i cukul ma botwa kany. I kare ma naka yam the late Garamoi peya oto, lapwony Garamoi onongo tye i Education Service Commission. En aye ka wacito bote wawaco lapwony, wan watye ki peko i cukul munyo munyo munyo, itwero timo ber me posting lupwonye iwa. Garamoi dong cwalo iwa lupwonye. Ento nicakke ma Garamoi dong oto, pe tye ngat mo ma wan wangeyo i Ministry me Education ma twero cwalo lupwonye kany me medo kom lupwonye ma tye kany. So ka results me peny pe obino maber, pe wun wutwero blaming lupwonye entirely. Man gin ma tye. Gicako recruiting lupwonye i secondary school. Tye school mukene nongo lupwonye dwong makato wel ma gimiyo pi school eno-ni. Pe aniang headmaster me Sasame Baker School lupwonye ma tye kany tye adi? Adi ma myero wun wubed kene? Lupwonye kany adi ma myero wun wubed kene? Watye ki lupwonye 38, ento onongo myero wabed ki 72. Eh, dok winyo. Ento ka in icito i cukul mukene piny ka ca eni, ibinongo ni lupwonye tyeko weng ma bene teaching load gitye low. Ki dong me agikki, Man i kare ma wan watye ka eni, an omucara na tye ciling alip acel ki 350. Ciling 1350. Ma ka iloko i pound, ci nongo tye pound 97. Pound no i kare ca pound acel ciling 20. An ka acito Kampala apiko moo me ciling 20. Amito ciling apar me tuko bulu. Kom kare ni head teachers bene pe ki mutoka. Bene kadi bed ki mutoka pe itwero ngwec ki mutoka. Ka iwaco ingwec ki mutoka ni me cito Kampala nongo in lapoya. Pien dong pe ibigeno lutini pe ibiculogi i cukul. Man gin ma tye. So peko pa lupwonye myero gingi critically ka ginen kit yo me neno gin ango ma wan watwero timo wek standard me education oidde malo. An apwoyo matek myero akare me lok pien lok bota tye dwong ento nongo kare nok pe watwero medde wacito anyim. Rwom mo i Acholi ma onongo pek ma kelo woro ma kelo deyo ma nongo iwaco ni lapwony. Ka kilwongo in ni lapwony nongo dong rwommi tye lamal ma loyo i rwom me woro i Acholi. Ci amito wan weng wacung malo me miyo pwoc ki lupwonye weng i rwom ducu i caro ki i taun i yalwak ducu. Kun lapwony Paulino koko man bot dano ducu. Apwoyo. Wapwoyo matek, wapwoyo, wapwoyo. Waromo nongo kabedo.